Ua tsis muaj txiv na ces qhov thiab pom, ua muaj niam muaj txiv ces qhov thiab quaj quaj na. Nyob zoo na, hnub no tuaj txog ntawm phub huab nkawd tsev. Lub tsev mas loj loj zoo zoo kawg li. Hnub no yog nkawd lub vas kawj no na. Phub huab thiab uas Maiv Huas nkawd lub vas kawj no. Zoo zoo zoo. Ua cas yuav muaj cov tais loj tas npaum no yuav noj fawm los yog ua cas lauj? Kheev na, yog no saib, yuav tsum haus cov dej no. Tam no kuv tsis paub mas kuv hais ntawd na. Kheev no yog Paj Huab Lis, tom no los yog Maiv Huas Hawj. Lawv tias twb noj tas ib lub kheev no tau nyiaj thiab lawm, nej saib na, ris tau nyiaj pawg lug na, play game. Sib tw noj ntag, plaub leeg na, plaub leeg ntawd twb noj tas tus li ces twb lawv qhov nyiaj ntawd thiab haus, ib leeg haus tag ib tais dej no lawm. Ua lub tsheb yam no yuav ua cas noj tas lub tsheb yam no na. Muaj ib lub tsheb no. Me tub, me tub, txav tom ntej no, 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 peb yuav saib pom lawv sib kheej kham noj. Plaub tug. Ces seb nkawd ob tug cob khoom vas kawj na, nej npaj tau cas? Me tub los tom ntej no. Tam sim no yuav ua vas kawj, peb ua qhov tshiab lawm, peb tsis ua li cov thaum ub yuav hu nkauj happy birthday to you no na, ntawd mas yog nkauj Meskas. Qhia nej tias ua ntej yuav muaj tus neeg zoo nkauj li no mas muaj cov niam cov txiv zaum sab nram no. Los, los kom ze. Los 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 los, tus twg yuav mus koob nyiam nyob deb los tau. Ua no na, saib tias kuv lub caij lub nyoog los kuj maj li yus thiab peb maj peb qhov thiab, tham peb lo lus thiab uas hnub no kuj yog ib hnub zoo uas hnub thooj hnub yug ntawm Huab thiab Maiv Huas nkawd, ces nkawd zoo siab tas zog ces nkawd tias muaj niam yug muaj txiv yug thiab muaj nkawd na. Ces hnub no nkawd yuav npaj uas ib leeg ib lub uas ncuav qaib sib ua kev zoo siab rau tus txiv thiab mus npaj uas ib leeg ib qho nyuag uas nyiaj me me rau nej cov niam txiv tau mus ncuav dab tsi los nej nyiam dab tsi nej mam ncuav nej no na. Ces hnub no nkawd lub siab lub ntsws mas nkawd tias zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov niam txiv, nej sib dag sib zog los thiaj muaj nkawd, los thiaj muaj nkawd los nej tseem siv lub cov li no dag lub zog mus khwv noj khwv haus ua rau txhua tsav txhua yam nkawd thiaj tias niam zoo nkauj cuag npaum li no na. Ces hnub no nkawd zoo siab kawg kiag, ces nkawd kuj ua kev zoo siab li no rau nej cov niam txiv, yog nej li no txoj kev hlub nkawd los loj li no no mas na. Ces ua tsaug nej niam txiv thiab ces tej zaum peb tham li no tiav lawm no ces peb yuav tawm cov ciab no ces nej niam txiv nej yuav tshuab tab sis mas ua ntej yuav tshuab cov ciab no los nej muaj dab tsi no los nej tsij cob kuv tus hais kuv cob tas nej mam hais los. Ces muaj tsi ces koj tus ntxhais nkawd los ntxuav nej ua niam ua txiv tawm ib zaug ua koob hmoov rau nkawd na. Ces li no ces caw leej twg los tau na. Ces nyob li ntawm Huas tej zaum Huas yuav ntxuav Huas niam xwb, nyob li ntawm uas Huab ces Huab yuav los ntxuav neb los rau ntawm Huab niam pog na. Los thooj txhij. Kuv yog pog los mas kuv mus tsuj kom loj av xoom khuab. Tau kawm na cov phooj ywg na. Niam na, ua tsaug na, qhov koj los kuv mas koj yog ib hnub zoo, yog hnub txhob hnub ywg, yog ib hnub uas koj ua txiv kuv txhawj, ho kuv niam thiab kuv mob es thiaj li muab tau txoj sia rau kuv hnub no na. Kuv ua tsaug kuv niam, kuv txuav thiaj li muab kev, thiaj kev tsis zoo na. Ua tsis muaj txiv na ces ua thiaj pom, ua muaj niam muaj txiv ces ua thiaj quaj quaj na. Txij no mus koj yuav nyob kaj siab lug thiab koj yuav ntsib tus es hlub koj, koj yuav ntsib tus es muaj lub siab hlub koj thiab koj yuav tau ib tug uas yuav hlub koj. Nyob zoo na. Pog na, pog kuj tsis tau laus heev thiab. Kuv hnub thoob hnub ywg yog hnub koj mob mob plab ywg kuv na. Kuv nco ntsoov hais tias muaj ib tug niam txiv txoj sia rau kuv, kuv luaj li no, tej no los txuav thiab tej kab mob kev kawg, tej kab mob tej kev tsis zoo tsis kom rau av ntxub kom av mob txhub rau av mob kom ntsej tsis no tsis pom na. Niam txiv tsis muaj ntsib kev noj qab nyob zoo na. Tej thaum koj hais siab hais twg rau niam los niam mam txiv rau koj. Yog na. Ntsib kev noj qab nyob zoo thiab kom txij no lawm tod kom koj tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, kom koj ua peb niam peb nyob Ua tsaug lawm. Hnub no yog koj yog kuv niam pog, koj yeej zoo tam li kuv niam yug kuv thiab. Cov tej no los ntxuav koj tej kev mob kev Kom ob hnub kom niam laib ob lub tsheb na, no yuav muaj tsheb lawm. Ob hnub kom koj laib ob lub tsheb no na. Twb laib lawm ntag. Lub neej kom zoo raws ntsiab no mus. Kom nej tej me tub me nyuam los kom kawm ntaub kawm ntawv, kom nce qib siab, nej yog tub tuaj nyab los kom nej khwv kom tau noj tau haus, lub siab nyiam li cas los khwv kom tau li ntawd na. Tus me tub nyab kom zoo no. Tais, siab ntau na, hnub no yog ua wb hnub ywg, siab ntau hnub no cov ua niam ua txiv tau tuaj nyob ntawm no yog koj zoo tshaj plaws na. Ua li ntawd ua tsaug ntau, koj niam los thov kom tsis muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, thov kom Vajtswv lawv zaub foom koob hmoov rau peb sawv daws, kom tsis muaj ntsib txoj kev dawb huv me los txog ntej xwb na. Ntawm koj, twb tsaws lawm ces koj rau. Ua siab kawg los ces tso koj mas, tso koj mas, tso kiag koj, muab kiag, muab kiag, tsis tas. Txawb ntawd koj sib zog los kev txawb ntawd, koj muab kev txawb ntawd, kev txawb ntawd mas. Koj txais tas ces mam li nim no, txais tas ces rov qab muab coj los tso pem no mas. Pog lawv ib tug nas thiab nawb. Yog lub nyuam qab sib thiab qhov nyiaj ua dej siab rau niam koj mam li koj niam tsis koj mus no, ho muab lub nyuam qab sib no rau koj, koj tsuas mus ces noj qab nyob zoo. Ua li no, npaj lub tsev rau koj niam neb kawm xwm ces zoo siab kawg kiag. Es txij hnub no mus niam ua dab tsi kom tau li raws lub siab xav no, tej txheem huab hwm tuaj hwm neb kom tau noj tau haus mus yav tom ntej na mog. Es muaj tsaug na mog. Koj txiv na, hnub no kuj yog ib hnub zoo rau kuv ib hnub tsim kuv muab lub nyuam qab sib thiab muab qhov me me nyiaj no ua dej siab rau kuv niam tej niam txiv thiab niam pog thiab niam tais nej sawv daws xwb los nej txhob xav li cas, es thov txhawb koob txhawb hmoov kom nej cov laus tsuas muaj sib kev noj qab nyob zoo na. Xa plig nyiaj plig kub los rau nej ob tug me nyuam, los tias hnub no lawm tom ntej, noj tsis tag kom tau nce tag, haus tsis txog kom tau nce zog, kom muaj txij ntag no nawb mog. Yog koj ua saib puas nrog niam thaij duab tso, nrog niam neb sawv daws thaij duab tso, peb mam tawm tsis thiab muaj tsis, kuv twb tham tas ces peb cia li no, neb mus nrog koj niam lawv sawv thaij duab. Thaij duab thov tub thaij thaij duab ha. Thaij duab. Muab koj lub thaij ne, cov kuv lub, cov lub thaij no. Thiab muab koj lub thaij ha. Kom thaij duab tus twg tus tsis teb li yom, npav yuav qhov kom tau nyiaj nkaus na yom. Lub kev cua no tua qhov twg? Lub kev cua tua. Xav tias tus me niam tsev no tua zoo kawg li na. Cas thaum kuv luaj nej ho tsis ua no rau kuv ne? Thaum kuv luaj cas nej ho tsis ua no rau kuv? Nej no tsom ua zoo rau nej thiab yom. Lam xwb na, zoo tshaj plaws na. No txawj ntsig ntawm ntxhais lub niam lub txiv. Thaum ub luag hais tias cuaj lub, ntim tsis cuag ib lub Hmoob, cuaj leej ntxhais tsis cuag ib leej tub. Tab sis lawv tso kiag no tias cuaj pluas hmo thaj tsis cuag pluas tshais, cuaj leej tub, twb tsis muaj ib leej ntxhais thiab no. Hais no tsuas tsuas ntsis cov kheej qhais mus xub mus muab khiav noj ua ntej na. Txhob yuav cov koob teej lawv zoo nkauj dhau tsis thooj tus neeg. Nej yuav tsum paub tias nkawd xam maj ua hav rau nkawd los laus li no no xwb mas. Zoo siab heev. Nib nas tsis siv noj nib nas thiab no lawm yom. Nib nas koj puas muaj nab thib qhaub huaj mas? Das xwb cas faib noj, tas thiab nrog pog lawv noj. Ua li nej peb mus tawm daus nkaus lub, peb tsis noj cov khev li. Qab qab zib heev na. Zoo siab kuv yuav mus noog kuv yawg Ntsuab Vaj thiab pog nkawd seb puas tau muaj leej twg ua no rau nkawd ib zaug dua na. Pog, koj yog phauj Paj Huab niam ne yom? Yog kuv pog Ntsuab Vaj na. Loj laus li no puas tau muaj leej twg ua no rau koj ib zaug li os? Zaum thib ob yom. Ces yog koj ne, nyaj ua zaum no zaum thib ob thiab as. Qhov li yog nkawd ua xwb, cov txiv ntxawm pem tsev yeej tsis tau muaj twg ua li yom. Lawv yog cov Hmoob ua teb pem toj siab ces lawv twb tsis tau paub. Yog, ces kuv yuav mus noog rau kuv ib tug pog los yog tias yog los muaj koob niam na. Es pog, zoo siab, puas tau, nyaj yog los nkawd khoob khoob khuab tej nyuag no nyaj nkawd ua rau koj ntau zog thiab os. Ua los? Cov tub nyab lawv yeej los, tub thiab nyab nkawd yeej, ob tug paus yeej yog nkawd xwb ces nkawd los ua ces cov nyuag pem tsev yeej ho ua los xyaum zawm thiab no yom. Ob zaug peb zaug, ob peb zaug no. Zoo siab. Es neb tub xwm tau tias yuav muaj ib tug tub ib tug nyab los yog ib tug ntxhais ib tug vauv zoo no yus puas zoo siab thiab os? Zoo siab kawg yom. Ntawd ces peb cov hluas sawv daws yuav tau kawm thiab na. Yus niam yug yus ib zaug. Qhov no yog ib qho tias tsis yog ua vas kawj rau yus, yus mus ua kev zoo siab rau yus niam li. Phauj Huab thiab Maiv Huas nkawd ua no ces yog heev na. Ces kuv mus noog nim no pog tom no thiab. Nyob zoo niam, koj puas tau muaj nim no me tub me nyuam, puas tau muaj leej twg ua kev zoo siab rau koj no ib zaug li os? Thawj thawj zaug zaum no xwb yom. Koj pom tau tias zaum no koj muaj kev zoo siab npaum li cas thaum koj pom yus tus ntxhais los ntxwv saib koj taw los khooj los hawm yus no koj puas zoo siab? Zoo siab kawg nkaus yom. Zoo siab tshaj plaws na, tab sis kuv ntsia Huas tu siab rau qhov Huas pom es nim no Yawg thiab pog nkawd tuaj tom no ces muaj niam muaj txiv es hu ua muaj koj xwb ces hu ua kuj quaj tas zog na puas yog? Pom tshaj na. Ces zoo siab os, thov kom nej cov ua pog ua yawg txhua tus nyob ntev ntev 120 xyoo mus tom ntej na. Nej ua peb pog peb yawg mus ib txhiab txhiv na. Es tam sim no ces cov ncuav qab zib no ces tso rau nej tham pem ua si nej noj nej na. Qhov no yog ib qho nkawd ob tug tswv vas kawj nkawd kuj ua tau zoo kawg li na. Ces tej zaum coj nej los saib li no na, ib pliag peb tseem yuav mus xab loom toj rau tim theb lawm no na. Es nyob zoo nej cov phooj ywg txhua txhua tus na. Peb tseem yuav mus ua si toj. Huab Huab nkawd yuav mus ib qho kom lom zem pub rau nkawd no, ces hnub no yog los muaj koob yuav coj nkawd mus liab toj rau tim thev os. Muaj txiv hmab txiv ntoo qab zib na. Es peb mam li sib ntsib dua nyob lwm daim video na. Ua tsaug ntau, yog leej twg hlub niam no nco ntsoov los hawm thiab los ua kev zoo siab li no rau yus niam yus txiv na. Tsuas yog muaj yus niam yus txiv ib leeg thiaj yog tus yug yus. Es txhua yam txhua tsav ces yog yus niam yus txiv mas thiaj li ntev hlob ntev yau cem tag los luag thiaj hlub yus. Tus mab tus sua sab nraud mas luag qhuas qhuas yus tag luag tsis hlub yus li yus niam yus txiv na. Ua cas lauj? Ua li lauj. Ua li os. Ua li lauj, ua tsaug lauj, ua tsaug lauj. No ces peb sib ntsib li no, peb vam thiab cia siab tias nyias yuav rov qab mus ua kev zoo siab rau nyias niam nyias txiv lawm na, tsis yog yuav ua rau tus lawv yug tus caub khoom los ua rau yus niam yus txiv mas zoo tshaj na. Yus niam yus txiv mas yuav luag tuag hnub ntawd muaj txoj sia faib kiag ib nrab rau yus. Lawv ib sab taw ces tsuj kiag rau tus lav mob, ib sab tsuj kiag rau qhov ntawm yus ntag thiaj li tau yus na. Nyob zoo nej sawv daws na.